Fuilana sini media persona belanya hampai. Te sini bizda pati prasaragno ankani hamjamu yafare angor kok khaje thani sanai. Tini sing mule doso asuk laimani hingke bisas khayai lai thangnai salo joto social media rago viral lokungjak amo jotono sibayo. Oponi tui o takok Amit Deborma sini bubagra te sini buma bodol ni tui kok hamya samani tui tini sing ma asuk lai kateisha. Cái 24 তারিখ রোড ব্লকেট খাইনি মানে অমো তারক সুজরা বিসত আগক জাতং 24 तारिख road sing block khanyani himani aboni bagai sing tini puspom khaina habunai tamoni hingka hingke buskang 24 तारिख salo sini student dong ni bo exam rok tongo aboni bagai sing o road block khaimano sing rosainanai tei sini case rok je khaijak tongmani aboni tibo sini kogrok salaika sini SDP ro hayaka ba boroba busongbo kogrok salaika sini duita case tongo bini bagai buma bodol lo kaisa case dikha tai Mohanpur kaisa tongo tai Mohila Thana o kaisa tongo bongni o case dimani tei singno borok saga sing immediately bongno action nahanai tai nahanai hini kagos bo ongkhorka aboni bagai sing nasingnai borokno nailainai borok tam bagai samung khaika jodi na borok o samungno successfully khaiangai sing aboni ulote wese sing step najaknai media takungno blekna hambai tini ora khaiman jagai bini district ni sini ko president sini borong sini ados hasabra sini district ni TWF ni member sini Archana tai sini primary committee TWF ni president sini Sukuntola jotona no diporjarana hambai yaparo tini sengtam ni bagai teuisa noroni biskanga asukna nangkangka obno sing lai thanai 7 tariko kaisa Amit Debormani mungui kaisa sing koplai panda khainani thangtani o jagao Amit Deborma je chiniborini upre hamya kok sichai samani tai bubagara no kothang tongte tino humala karimani tui onek khuk sidra abo sanani motenya jotono sijak lukurok YouTube nugi tongjak obono ruk sawai sing kaisa kotor khaiye kaisa 24 tariko sing root block khaina mani tini tamni bagi o root block tini rosana nangkaka obono buskango chini chirairong kaisa exam 12 parikhani tomani bagi sing o 24 tarik ni je root block khaina tomana sing rosaina hapano sing apototo stokai toni nai next time sing aboni bagi dis na halanai tai chini loge naimo obono borogo sawo jehetu buskango chirairong ni 12 parikha choli tomani bagi apototo noroni o root block no stokai toni riga dihni samabai sing tini 24 tariko je date dilemani o denno sing rosawe na haka boni bagi sing teuisa tini press meet khai obo saklana ni nangkha ke buma bodol ni hoite tabo Amit Debormani বা বিনি যে সোশ্যাল মিডিয়া বড় যে প্রেস মিট খাই পাই খায় তাবো না তাম ওয়ানচুক Amit Debormani বাংলা Amit Debormani মাগৈ অবন ওয়ানচুকই দङ তিনি শুধু 24 তারিখ বিনি বাগৈ বা রুট ব্লক খানে নি থাংমানি ও जों root block खायो स्टके तनि थांपनो Amit Debormani मंगै एफआईआर खाजाक दङ तिनी सिदाय थानाव ताय तिनी महिला अंको बचिनि अब हाके बिनि मुंगिनो एफआईआर खाजाक दङ बरकनो अबनो नाय दङ एबं चलिबो दंनाय बिनि जस्टिस केस नि माध्यमे एफआईआर खानायनि बागै bong no aro kabang ma ko khana ka je social media bisingte YouTube ni bisingte onek kisu je boma bodol khai ko bahai ko abo kintu jotono tatal o tatalong no Amit Debormani baro sena ka bilakena sanai karan jenglama tengsa bazar kaise salene nango nung ti prasa ang ti prasa ke no kaham khane ni ba kaham khane abo nung ba ang waisi haika hangkai bo bai thang tabo bo sung sawi tong sini boma bodol trap hoite tabo nung bai thang haika hangkai nung mungsa mane hamya jingjalok jeta nung wan churi tong mani oboni ni ke bong mong nglak kaham kereng khai nung sidai thanawa phaiye nung oron usirok bai jugak jukai phaika hangkai sanai nung je sungno pogri mane ang bai thang thanawa thangka hangkai noroni buma bodol hoite je ani Amit Debormani efer khamini omo rosaina na hin samne sung tagori ri nungi tongo nung bai thang phaika hangkai haide sung sak bai khuna kok salaye tini ni mungi je efer khamina sung nangka rosaina na tokhono nung kharile nung salbusuk tongnai kharita tongbe takuk Amit nung kaham kereng khaino जेखिनि तंगो kaham kereng khana tongnai ni bage sungno bai thang teisa sungno kobo khoro ang sukti sawino ang Amit Debormani hane nang thung hane ang saklai